nga agnanahayo tu iti lubong kenderep kayat nakangay sinaken ka itaiwan mo income itali to'y sinubot mo akararwa Kristo nga ari sihiksika ti pagtamdan mi dito'y daga ida ka nga agnanahayo no iti lubong kenderep kayat nakangay sinaken ka itaiwan mo income itali to'y sinubot mo akararwa Kristo nga ari siksika ti pagdamdam mi dito'y daga ari na ka nga agnanahayo dagita nakatakdar di talikod apo adupay ti tugaw ditoy banda na ti amyanan mabalin nyo ti agpasango ditoy kumararag tayo man nakabalin kadagnanayon a Diyos inkadeng mo ati mangisalakan kada kami ikawes na ti kinatao mi ket sagabaen na ti pannakailan sa iti cross tapno agserbi a pagwadan ti kinapakumbaba kadagiti tattao ipaahi mo kada si ayat nga iti panagbiag mi iparangarang mi ti kinaanos na iti kasta maikarikam to a makiranod iti panagungar na gapumet laeng ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios iso magipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Adupay ti tugaw dito'y amyanan dito'y sango ti side ti altar apo mabalin nyo ti umay dito'y. Ti may basa na daw iti libro ni Propeta Isaias. Insuronak ni Apo Diyos ti sawek, tapno mapapigsak ti nabannog. Binigat a paggagaran nak adumngeg iti isuro na kanyak. Nikanak ni Apo iti panakaawat, ket jak nagsukir wenno simina ken kuana. Intayak ti bukod ko kadagiti mang saplit kanyak. Binayak ida amang pabain kanyak. Impalubos ko aparutan da dagiti barbas ko. Ket tupraan da tirupak. Ngam sa anak aman ano iti panang pabainda kanyak. Tatultulungan nak ni Apo Diyos. Pinapuskol ko tirupak tapno makaibturak. Ti sao ti Apo. Diyos ko, apay abinaybay anak. Diyos ko, apay abinaybayan na.
Amin ang makakita kanyak, pagang angawandak. Guyguyaban ken wingwingingandak. Kunada, nagtalek ka iti apu, apay adina ka isalakan. No ayaten na ka ti apu, apay adina ka tulungan. Diyos ko, apay a binaybayan na. Tibunggoy dagiti dakes at tao lawlawendak. Kasdala pangen ti aso nga umasideg kanyak. Lasang-lasangin da dagiti ima ken sakak. Agparangen dagiti amin atulangku. Mulmulagatan dak kadagiti kabusur ko. Diyos ko, apay a binaybayan na. Pagbibingayan da dagiti pagananay ko. Ket pagbibinunutan dati kagay ko. Uapo, di nakadipanawan. Sika amang isalakan kanyak. Darasen nak atulungan. Diyos ko, apay a binaybayan na. Sarita ekto kadagiti kailyak dagiti inaramid mo. Kadagiti kongregasyon idaydayaw kanto. Da kayo nga adipen ti apo, agdaydayaw kayo kenkwana. Dakay akapututan ni Jacob itanukyo. Dakay at tao iti Israel, agrukbab kayo kenkwana. Diyos ko, apay a binaybayan na. Daytoy sumaganad na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Filipos. Nupay ada ken Kristo Jesus, iti pudno a kasasaad ti Dios, di na impapilit nga agtelenaed iti kasta a kasasaad. Ngem iti kabukbukudan na anakem, binaybayan na amin. Innala na ti kasasaad ti maysa nga adipen. Nagbalin akas tao, nagparang itinakakwan alanga, nagpakumbaba ket nagtulnog agingga ken patay. Wen ti ipapatay na iti krus. Gapu iti daytoy, intanok ti Dios iti kangatuan asaad, ket inted na kengkuana itinagan anatantanok, ngem iti amin anagan. Iti kasta, kas pamadayaw itinagan ni Jesus, agparintumeng dagiti amin a Paskwa sa dilangit, dito'y daga ken ti uneg ti daga. Ket silalatak nga ipablaak ti amin a tao ani Hesu Kristo isu ti Apo apakaydaydayawan ti Dios Ama. Ti sao ti Apo. Agiyaman kay ti Diyos. Sidadan kang ako, nagtumpal ti bilbilin mo. Madaydayaw ti balikas mo, maitantanok tinagan mo. Maitantanok tinagan mo. Ti panagtutuok ni Apo tayo Hesu Kristo kas insurat ni San Lucas. Gloria timipay ken ka o Apo. Dimteng ti oras ket simmangon ni Jesus ken dagiti apostoles na iti panganan. Kinunana kadakwada, Tinartari gagayak unay ti makisango kada kayo iti daytoy apang rabii. Sakbay nga agsagabaak, ta ibagak kada kayo ajakton mapan iti daytoy, jakton mangan iti daytoy, agingga iti matungpal ti pudno akay papanan na iti pagarian ti Dios. nangala iti kopa, nagyaman iti Dios ket kinunana. Alain nyo daytoy ket pagbibingayan nyo, ta ibagak kada kayo, amanipod ita, jakton uminom iti daytoy nga arak ti ubas, agingga iti dumteng ti pagarian ti Dios. Nangalamet iti tinapay ket kalpasan ti panagyaman na iti Dios, pinispisi na sa nainted kadakwada akunana. Daytoy ti bagik amaited nga agpaay kada kayo. Aramiden nyo daytoy apangilaglagip kanyak.
Kastamet na kalpasan ti panang rabii, inted na kadakwada ti kopa ket kinunana. Daytoy ti kopa ti baro apan nakitulag ti Dios kada kayo. Ama mapatalgidan iti darak am ibuyat para kada kayo. Ngem kitain nyo, adda ditoy akasangsangok iti panganan ti manglipot kanyak. Matay to ti anak ti tao kas inkeddeng ti Dios. Ngem asipay dayta a tao amang lipot kenkwana. Nagsisinaludsod dagiti apostoles no siya sino kadakwada ti mangaramid iti kasta. Nagsusupyat dagiti adalan no sino kadakwada ti mangbigbig akang runaan ngem kinuna ni Jesus kadakwada. Adipinen dagiti ar-ari ditoy lobong dagiti tattao da. Ket panaganan dagiti agtuturay dagiti bagbagida akas managparabor. Ngem saan kumakasta kada kayo. No di ket agbalin akang runaan kada kayo akas la iso ti kaubingan, ken agbalin a pangulo kas iso ti adipen. Si asino aya tinang nangruna iti sumango iti panganan, wenno mangserbi ken kuana. Ti maserbian a, ngem addaak kada kayo akas maysa nga agserbi. Nagtalinaed kayo asipupudno kanyak, kadagiti amin anak kasuutak, ngarod kas ti panamagturay kanyak ni amak. Pagturayan kayo met, tapno sumango kayo iti panganak, iti pagariyak ket agtugaw kayo kadagiti trono amangukom kadagiti 12 a tribo ti Israel. Simon Dinggem, napalubusan ni Satanas amang sagat kada kayo akas ti pannakataep ti trigo. Ngem ikarkararagan ka Simon, tapno saan amapukaw ti pammatim, ket inton agsubli ka kanyak, masapol a papigsaem dagiti kakabsat mo. Simungbat ni Pedro, Apo, si sasagana akumuyog ken ka, iti pagbaludan, uray pay ken pakatayak. ngem kinuna ni Jesus, Ibagakken ka Pedro, dinto pay agtaraok ti kawitan itangal daw, namintlunton nga inlibaknak. Idi imbaon kayo nga awan sopot wenno bayon wenno sapatos yo, addaya anyaman anagkurangan nyo. simungbat da, Awan. kinuna ni Jesus kadakwada, Ngem ita ti si asino man nga adda sopot na alaen na, kastamet ti bayon na, ti awan kampilan na, ilako na ti kagay na ket gumatang. Ta ibagak kada kayo, masapol amatungpal kanyak ti kuna tinasantuan asurat, ket maibilang kadagiti kriminal. Wen umasidegan ti pannakatungpal, tinaisurat maipapan kanyak. kinuna dagiti adalan, Adtoy ti dua akampilan, Apo. simungbat ni Jesus, Isunan. rimuar ni Jesus iti syudad, ket kas kadawyan na, napan ijay bantay olivo, kimuyog kenkwana dagiti adalan. Idi makagteng iti disu apapapanan na, kinunana kadakwada, Agkararag kayo tapno di kay masulisog. kalpasan na imadayo kadakwada iti sumagmamano a metro, sa nagparintuming ket nagkararag, kinunana, Ama no pagayatam, yadayom kanyak daytoy ako pati panagsagaba. Ngem saan ati pagayatak ti maaramid, no di kat ti pagayatam. ket nagparang kenkwana iti maysang anghel a naggapu sa dilangit anang pakired kenkwana. Iti napalalo at uok na, impaspasnek na iti nagkararag, ket kasla dara iti linget na a nagtedted iti daga. Kalpasan ti panagkarkararag na, timakder ket napan iti ayan dagiti adalan. Nadanon na ida amat maturog, tanautoyan da iti nakaro aladingit. Kinunana kadakwada, Apay amat maturog kayo, bumangon kayo ket agkararag kayo tapno saan kayo amat nag iti solisog. agsasaupay lang ni Jesus iti sumangpet iti adu a tao ngayong panguluan ni Judas a maysa kadagiti 12 nga adalan. Imasideg ken Jesus tapno agkan na. Ngem kinuna ni Jesus,
Judas, liputam aya ti anak ti tao, babaen ti agek. Idi makita dagiti adalan a naikuyog ken Jesus tinapasamak kinunada. Apo, bakitin nagbat kamin? Tinagbat ti maysa kadakwada ti adipen a kangatuan a padi. Napingasan ti makannawan alapayag ti adipen. Ngem kinuna ni Jesus. Isardeng yon. Sinagid na ti lapayag ti adipen ket pinaimbag na. Kalpasan na, kinuna ni Jesus kadagiti panguluwen a papadi, kadagiti opisyales, dagiti gwardya iti templo, ken kadagiti panglakayan anapan ng tiliw ken kuana. Masapol kadi anak abuneng, ken nakapangur kayo nga umaymang tiliw kanyak, tulisanak aya, inaldaw anak ipulpula-pulak kada kayo ijay templo, ngem didak inan ano, no pay kasta daytoyan ti orasyo, ti oras a panagturay ti sipnget. Tiniliwda ni Jesus ket impanda iti balay ti kangatuan a padi. Sumarsarano ni Pedro ngem iti adda iti adayo. Adda na isagana a pangiduan iti nagtenga ti pagarian ti balay. Ket nakitugaw ni Pedro kadagiti agin inudo iti lawlaw ti apoy. Idi mabigbig ti maysa babae nga adipen ani Pedro ti maysa kadagiti agin inudo pinareng na sana sa kinunana. Nakikadkadwa kami at kenkwana. Ngem naglibak ni Pedro ket kinunana. Babae siyak amamom dayta a tao. Iti saan a nabayag na ilasinan met iti maysa lalaki ket kinunana ken Pedro. Maysa kamet kadakwada. Ngem simungbat ni Pedro. Saan ko akadwa ida? Agarup maysa nga oras tinapalabas idi adda manen lalaki anang ipapati. Awan dua-dua akadwada ka ni Jesus daytoy a tao taga Galilea met. Ngem insungbat ni Pedro. Diyak ammo ti sasawem. Pagamuan, idi agsasaupay lang ni Pedro, nagtaraok ti maysa akawitan. Timmaliyaw ti Apo ket pinereng na ni Pedro. Nalagip ni Pedro daydi kinuna ti Apo. Sakbay ti panagtaraok ti kawitan itangal daw namintal lumon nga inlibaknak. Rimwar ni Pedro ket nagsangit ti nasaem. Kabayatan na, nilakam ni Jesus ti panangirabrabak ken panangikabkabil dagiti manggugwardya ken kuana. Inabungutan da ida dagiti matana sada sinaludsod. Pugtuam man no siya sino tinangkabil ken ka? Adupay ti sinaludsod da apan ang pagpabain ken kuana. Idi bumigaten naguumong dagiti panglakayan dagiti Hudyo, dagiti panguluwen a papadi ken dagiti mamaestro iti linteg. Ket naidatag ni Jesus iti Sanhedrin a pangukumanda. Kinunana kadakwada. Ibagaman kada kami no sika ti Kristo. Simbungbat ni Jesus. No ibagak kada kayo, didak tumet lapatyen. No agsaludsudak kada kayo, di kay tumetla sumungbat. Ngem manipod ita, agtugaw ti anak ti tao iti makannawan ti Diyos, aman nakabalin amin. Ket kinunada amin. No kasta, sikat ti anak ti Diyos. Simbungbat ni Jesus. Da kayo ti agkuna asya. Ket kinunada. Anya pay la ti pakasapulan nyo iti saksi. Nangek tayo amin timbagana. Timakder dagiti amin akamkameng ti Sanhedrin. Impanda ni Jesus ken Pilato, ket indarumda ken kuana. Rinugyanda ti nagiparang kadagiti pamabasol ken kuana. Kinunada. Natiliwan mi daytoy a tao ang mga alilaw kadagiti kailyan mi. Iparparit na ti panagbayad iti buwis iti emperador. Kun kunana pay nga isu ti Kristo ang maysa nga ari. Nagsaludsod ni Pilato. Sika kadi ti ari dagiti Hudyo. Simbungbat ni Jesus. Nasa umon.
Iti kasta, kinuna ni Pilato kadagiti panguluwen a papadi ken kadagiti tattao, Awan masarakak abasol daytoy a tao. ngem inyat addada tinagkuna. Babaen ti panursuro na. Sugsugsugan na nga umalsa dagiti tattao iti entero a Judea. Inrugina ijay Galilea ket adda dituyen. Sinaludsod ni Pilato ken Jesus idi mangeg na daytoy. Ket naamuan na ang naggapu ni Jesus iti lugar nga iturayan ni Herodes. Imbaon na nga rod ken Herodes nga adda ijay Jerusalem. Nabayagen akayat ni Herodes ang makita na ni Jesus. Maragsakan unay idi maidatag ken kuana, tanadamdamagnan ti maipapan ken kuana, ket ninamnaman na ti makakita iti milagro nga iparang ni Jesus. Adu ti sinaludsod ni Herodes ken Jesus, ngem pulos saan asimungbat. Adda nakatakder sa jay kadagiti pangulwen a papadi ken mamaestro iti linteg, asipipinget amang pagpapasol ken Jesus. Inang-angaw ken linalais ni Herodes, kastamet dagiti soldado na. Pinakawesan na iti narangrang alupot sa napinagsubli ken Pilato. Manipod iti dayta nga aldaw, aggayemen de Herodes ken Pilato, numan pay agin ginura da idi. Pinayaban ni Pilato dagiti pangulwen a papadi, dagiti agturturay ken dagiti tattao. Kinunada kadakwada, Insak lang yu kanyak daytoy a tao, akas maysa amang yaw-awan kadagiti tattao. Inusig ko iti matang yu ket awan nasarakak minaramid na kadagiti ipagpabasol yu ken kuana. Uray ni Herodes, awan nasarakan na. Isut gapu na a pinasublina kadak tayo. Awan na aramid daytoy a tao, apakagapuan iti panakapapatay na. Ngarod, pasaplit ko laeng sakunto palubusan. ngem sangsang kamaysa dagiti tattao anang ipukaw, Papapatay mo, ni Barabas ti kayat mi awayawayaam. gapu iti ayat ni Pilato amang wayawaya ken Jesus, kinasauna manen dagiti tattao, ngem impukaw da, Pailansam iti krus, pailansam iti krus. pinitlo ni Pilato tinagkuna kadakwada. Anya ka di tibasol na, awan na sarakak inaramid na, apakay gapuan ti panakapapatay na, pasaplit ko laeng ngem sakunto palubusan. Ngem inyet adda dagiti tattao tinangipukaw ang mailansan ni Jesus iti krus. Iti kasta impangag ni Pilato ti dawat da. Inkendeng na ang mapapatay ni Jesus. Winayawayaan na iti tao akayat da. Ti naibalod gapu ti panagriribok ken pammapatay. Ket inyawat ni Jesus kadakwada, inyawat na ni Jesus kadakwada, tapno aramiden dati kay kayat da. Impadawat da ni Jesus iti dalan, nasabet dati maysa a tao a nagnagan iti Simon a dakaserin a naggapu iti away. Tiniliw da ket impabaklay da ken kuana iti krus sada impasurot ken Jesus. Adu ti tao asimurot ken Jesus. Sumagmamano kadakwada ti babbai nga agsangsangit ken agdungdungaw gapu ken kuana. Tinaliyaw da ida ket kinunana. Babae at taga Jerusalem, didak sangitan, dagiti bagbagiyo ket di ti sangitan yo. Tao masidegen dagiti aldaw, ti panagkunanto dagiti tattao. Nagasat dagiti babae a dinagan anak, di nagsikog ken di nagpasuso. Daytanto ti tiyempo a panagkuna dagiti tattao kadagiti bambantay. Tupakanda kami, ket dagiti torturod gaburanda kami. Tanukastoy ti maaramid no naata ti kayo, anyan tukit din no magango. Adaduwa a kriminal nga inkuyog da amang papatay, ama papatay met a maigiddan ken Jesus. Ididimteng da ti lugar a managan banga-banga, inlansada ni Jesus iti krus. Inlansada met dagiti duwa a kriminal.
Maysa iti makanawan ken sabali iti makanigid ni Jesus. Kinunana, Ama, pakawanam ida tadidaam mo ti araramidan da. nagbibingayan dagiti soldado, dagiti panangay anay ni Jesus, babaen ti panagbibinunot da. Nagtaktak der sa jay dagiti tattao nga agbuybuya, ket linalais dagiti panguluwen a Hudyo a kinunada. Insalakan na dagiti daduma. Isalakan na man nga rod ti bagina no isot ni Kristo ti pinili ti Dios. Nakipaglalais met dagiti soldado, imma si dagda ken Jesus sada inyawatan itinalsem nga arak. Kinunada, Isalakan mo tabagim no sika ti ari dagiti Hudyo. adakastoy a naisurat iti ngatwen ni Jesus, daytoy ti ari dagiti Hudyo. Pinagpabainan ti maysa kadagiti kriminal a nailansa. Kinunana, Saan kadi asika ti Kristo, isalakan mo tabagim, ken isalakan na kami met. ngem binabalaw ti kadwa na kriminal. Kinunana, Awan kadi Apolos ti panagbuteng mo iti Dios, agpapada tayo amin at madusdusa, ribing na nga agsagaba ta, gapo iti inaramid ta, ngem awan dakes nga inaramid daytoy a tao. kalpasan na, kinuna ni Jesus, Laglagipen na Jesus, inton umay ka akas ari. kinuna ni Jesus kenkwana, Ita nga aldaw makipagyan kanto kanyak ijay paraiso. dandani tenga ti aldaw iti nagpukaw ti lawag ti init. Nagsipnget iti intero adaga aging gana iti alas 3 iti malem. Nagpigsa ay napigis a nagudwa iti kortina a naibengbeng iti templo manipod ngato aging ga ti baba. Nagpukaw ni Jesus iti napigsa, nagpukaw ni Jesus iti napigsa, kikunana, Ama, kadagita imam yawat ko ti Espiritok. apaman na sa una daytoy, nauyesen ti biag na. Nagparintumeng tayo. Tumakder tayo. Idi makita ti kapitan dagiti soldado ti napasamak, nagdaydayaw iti Diyos ket kinunana. Talaga nga awan basol daytoy a tao. Nakita dagiti tattao a napan nagbuya iti napasamak, ket nagawid da amin amang dandanog iti barokong da. Ngem nagbati dagiti amin agagayem ni Jesus, ken dagiti babae as simursurot ken kuana manipod Galilea. Isuda a nagtakder iti adayo basit, ket nakita ta daytoy a napasamak. Adda tao anapan ken Pilato tapno dawaten na ti bangkay ni Jesus. Isu ni Jose at taga Arimatea nga ili dagiti Hudyo. Naimbag ken natakneng daytoy a tao, ket paspasungadan den na tiya ay ti pagarian ti Diyos. Nupay maysa a miyembro ti Sanhedrin, saan nga immanamong kadagiti inkeddeng ken inaramid da. Kalpasan ti panangi babada iti bangkay, binungonda iti puraw a lupot, sana ingkabil iti tanem, anay kungkung iti bato, ken di pay nausar. Aldaw iti panagsagana, ket dandanin mangrugi iti aldaw ti paginana. Simursurot ni Jose kadagiti babae, akimoy kuyog ken Jesus manipod Galilea. Ket nakita dati tanem, ken ti panakaitaneman na. Kalpasan na, nagawid da iti ket insagana da dagiti bangbanglo ken sapsapo nga ipaay iti bangkay na. Ket ti aldaw ti paginana, naginanada kas imbilen intilinteg. Ti Ebanghelyo ti Apo.
Good morning. Nakitang. Kitain nyo. Dahil lang nga naibasa nga nakatader tayo, agreklamo tayon. Kasano nga tatirigat ni Apo Isos, iti dahito nga napasamak niya. Pinabaklayan dati cross. Dinuyok dati bakrang na. Tinuptupraan da. Kinuronaan dati sait. Inlansadan. Tukkulan da kumapajito lang na ngam na tayo matan. Ngam awan ti reklamo nga nangagken ni Apo Isos. Nagtungpal haan na nga impapilit jay kayat na. Sinurot na ti pagayatan ti Ama. Tatay rugyan tayo dahito liturhiya tayo. Naguurnong tayo talikod. Benendisyonan tayo dagiti ramos tayo. Inwagayway tayo dagiti palma. Ti ramos palma. Dahiti palma, iso nga dagita bulong ti bayabas kada bulong ti kuhaan nga maibilang aramos dahita palma. Dagitay palmera, nyog, anaaw, dagiti kasla paset ti palma. Kaya no kitaan tayo, da tayo a Pilipino na bilag ti bulong kada tayo. Amin a bulong kabailan tayo a pagagas. No agsakit ti tiyan tayo at daray di bulong nga bulong ti masitas nga ikabkabil dati danum anapudot nakapapait. Iso ti ba inumda kada kami umimbag. No cancer, ya mo pito-piton sa dayjay. Pito nga ba bayubana, pito nga jaka mo panawil, pito asabawil, jaka mo pa niya dagiti ikabkabil yun. Pito nga niya dagiti yung balingag tangatan Basta pito-pito kiti salsalud-sudi kiti apay madino agwalo. Jaka mo ano sino mga albularyo tinang ibaga pito-pito. Nagsakit ta tiyan ta anak mo mangidadang ka ti bulong ti inya nagayan. Laso na idennes mo agbubusog. Agas day jayon. Nakaad nagbilag ti bulong kanya tayo. Adu dagiti bulong nga dan sabi ditay ibagbagayong kontrasikog. Na Diyos ko, nyar aramiden day taa. Nga dali ti bulong nga tumarinda kontrasikog. Amuyo day tay bain-bain, makahiya. Ibagadan sa di nga kontrasikog. Diyak amo ano kas ano. Ngam pampananutak. Kontrasikog na talaga day jay. Apaya, no kanuno alaam jiramot aging gadji bulong, ang ngarem, haang nga si kang babae ti mang tumar, manginom. Jay lalaki. Na inuman na, daras ka no nga sumikil, ngam no nasagid mo, aglupay-pay kas labulong ti bain-bain, kontrasikog nga talaga. Siyempre, ang agsikugan ata. Sumikil ka no ngam no masagid mo, agbain. Kitain nyo. Iso, kontrasikog na talaga. Ngamhan nyo, ang ibagbahan nyo, ang aramatin dagita nga bulong nga pangkontratisikog tamadi niya. No biag ako biag madiday hanga isurot isimbaan kinda tayo Kristiyano haan nga mabalinday jay basol nadagsen a basol kinagado dagiti bulong nabilag ti bulong kada tayo adu dagiti bulong nga talaga nga gamiton tay amin oray no da kami ayan mi ka dandani amin nga bulong mabalin nga pagagas ti sugat no nya di umuna nga makitam no nadunor ka ti kumpay peritam sa kaidepel itapal maawan ngam no kita day ta iganyo nga ramos tata iti pamati tayo isunsa ti kabilegan nga bulong nasumrek ka ti balay da tayo nga panatikaw nasumrek ka ti balay ti may sa Kristiyano adda nakasabit a ramos wenno saan mapangkad di ayan ti altar ti may sa balay adda nakakabil a ramos dagitay dadduma amin aruangan da adda nakapagket aramos. Tapaya kano daytoyon ati kabilegan kunada kimatla ti dibabales ngam datay nga Pilipino kaya tay nga paksyaten takimat. Wow, ramos lagaya man ka makimatan. Umay kumatakimat ka busik kunana kani da ramos na agsubliak. Kaya na nga papanawon takimat ja mo ano kontra kimat apay kasano kontra kimat mata ramos.
Kakuna maturi ka makontran takimat, kani bakit mo ka guruod? Ore ka naman nga ramos ta kontraum takimat ka manipod bigat aging garabi ka guruod mo ni bakit mo awan Dadya mo unag tagurood isulat ta nga iso. Kakuna na nga dapat mangibagang kontra kulam. Anya ko mamot ibibiyang taramos ije kulam. Kadidya unag tibalay di mangkukulam. Diyan mo na nga barangay agpili kayo, irogayo di patik nga di San Antonio, pinigsaan power. Diyan mo na sino kada kayo. Lahamot awan ti mangkukulam, diyan siya ako personally, diyan mamati, malaksid no ipadas yo kanyak, ngamsakbay kay nga umay aga palsi itang kay mutten Dabala, kontran sa jibala, diyan mo haan nga di ti topic tayo. Kada tayo kung natayo kontra, at dapat mangibaga nga kontra aswang, kontra anya na ganan. Adya ka mo, basta nagado jay pangontra tayo. Ngam nukit kita mangagpay so kuna dapat dagiti daduma anting-anting. Ay kanagsyaatan, inton sumangpot kayo, ipuoryo taramos yon, iti laok yun di kape yun, da inuman nyo, o di natural nga kung kagontra ti kulaman. Ngamaang nga day, ano kita ang mga agpaiso, no adda ti Ramos, ti ibagbaga tayo no ti Ramos, ni Kristo, ti Ari. No adda jiruangan mo, kayat na nga sa uwan, ni Kristo, ti Ari, daytoy apagtaangan. Amin asumrek daytoy marinada ni Kristo, amin nga umaiti daytoy abalay, idanon da ni Kristo. Kaadapay la makulam, addapay la aswang no kas jeti panagbiag tayo nga ni Kristo ti agar-ari iti lubong tayo ti unag ti pagtaengan tayo. Talaga ang iso kapigsaan nga bileg tayo, anting-anting tayo nga talaga nga maan ang anting-anting nga dayti kung kunayo nga kadaanan. No iso ti armas tayo ni Kristo di unag ti pagtaengan, talaga hana tayo nga serken ti dakes. Haan na tayo master di unag ti pagtaengan ti dakes, no ni Kristo ti agar-ari iti dayta pagtaengan. Isugarod nga tata iwagayway tayo ni Kristo ti ari mi. Kanagsaya at aday ta nga pagtaengan no ni Kristo kas ano nga ti ay pagtaengan kay iso ti ni Kristo ti ari. Nga simbolo dagita cross kada ramos yo, adama nagpabless ti cross kada ladawan nan. Ni ay ni Kristo ari ti kinapakumbaba. No adda ramos mo, adda cross di balayo, kayat na nga sa uwan, ito apagtaengan, napapakumbaba, awan tinatangsit. No adda ramos mo, ni Kristo, imuntar mo di altar mo, iji ayan ti ruangan mo, kada adigim, igalot mo, ibagbaga na, iso ti ari ti kinapudno, hanggang agbibiyag aswitik. Ikarkarigatam ti agbiag analintag, uri agkamalika. Kita ti pagimbagan ni kabsat mo hanggang agom. Dahil ti ibagbaganan ni Kristo ti arim, awan ti hanggang naturay nga agom, hanggang napakumbaba ka. No ni Kristo ti ari tayo, kuna tayo, iso ti ari ti ayat. Ti panunutan dahit nga pamilya, kintibiyag dahit pamilya, ayat, haan nga managing bubukod. Haang nga jibuk-bukod mo nga pagimbagam, ti ipapilit mo, tati ayat para kadagiti kakabsat mo. Iso nga no addaramos mo, kayat na nga saon, agay ayat ka nga tao, ta surusurutem nga rod ni Kristo. Agay ayat ka nga tao, ta di nga rod Kristo, ti pagbali ng mga ari iti biyag mo. No, imuntar tayo, dahi ta nga ramos tayo, ihawid tayo. Diyan mo no nangalaan yung tinsa mo lang ng sip-sip akan nyo data gaputan nakita mga nakaramos dagita kakadwa mong ka timukol kamutan orin no anjak amo dita nga bulungan kaiyawid tayo kayat na nga saon ikarkarigatan tayo ti agbyag anadalos na lintag na agserbi dayjay ti ibagbagana dahi ti aramiden tayo ang tatay lagi pun tayo triumphant entry kunana dayjay nabalay ging isa sa rak na po Isus Jerusalem. Anya ti kayat ng aramidan, inaramid dagiti tattao, winayaan da di pagnaan na, nagsipak da kadagiti palma, inwagayway da, DJ kagayda, inyap up da ije asno, inyap up da ije dalan na, winayaan da. Kakuna tayo mat iti bagbagi tayo, haan nga makastrek ni Apo Isus, iti puso, iti pagtaengan nga iso ti ari, no,
nakaramamot ti gura, nakaramat ti kinatangsik, nakaramat ti sakit tinakem, nakarama nga managing bubukod, nga jay kaya mo ti ipapapili mo nga, jay la ti ammom kasi kalat ta ti usto, hammo kayat nga waknitan, haan ang agari ni Jesus dita, pusom. No nakarama ni Apo Jesus, haan nga makastrek. Kinamaterialismo nga tila pampanunutan tayo ka sa nikwa kwarta, ala pa haan nga makastrek ni Apo Jesus. Isugarod nga waknitan tayo. Daytoy kwaresma kuna tayo. Isu ti panangwaknit kadagiti madi. Panangikat kadagiti madi nga nagyan ti puso tapno agtali na ed ni Kristo. Tatarugyan tayo daytoy na Santuan a Domingo, Holy Week. Na Santuan Alawas. Winakwaknitan tayo. Iyad-ad tayo ti agkararag. Inwagay-way tayo ni Kristo nga iso ti ari tayo. Kunatay nga rudang ka. Dayjay triumphant entry. Isiserek na. Agtutuok. Haan nga sumrek iso na di Jerusalem. Tapno makigubat ka mga bakhaan. Sinarakusok na ti panagtutuok. Tapno da tayo nga tattao ti maitanok. Sinarakusok na ti ipapatay ti triumphant entry kunana haan nga nagbalin nga ari nga naturay haan. Sinarakusok na ti patay tapno datayo nga natay iti basol maaddaan iti biag nga agnanayon mairanod iti nadyusan a panagbiag. Iso nga rod nga sinarakusok na ti panagtutuok. Aging nga ti tao na itanok, dahi ti kay papanan na iso nga, tunggal iyawid mo dahi tangaramos mo, tunggal iwagayway mo, iwarwaragamog mo, ni Kristo ti ari ti biag mo. Tunggal makitam na sumurek ka di balayo, ibagbagam, ni Kristo ti ari ti kinapudno. Ni Kristo ti ari ti ayat. Ni Kristo ti ari nga nagbalaygi, iti ayat na kadatayo. Uray po kanam tamay sa nga buungan nyog, nga igabor mo nga ramos mo, baklayam nga umaipables kanyak, no tapusom ka na tangsit, no tapusom ka na naagom, tapusom ka managing bubukod, tapusom ka nyanaganan, tila pampanunutan na kakinamaterialismo ay awan mama ay dayta aramos. Iso nga waknitan tayo. Winaknitan tayon, iwaragawag tayo ani Kristo ti ari tayo. Isu ti sangka kunatay kumaitibiyag tayo, agbiag ni Kristo nga ari. Dito'y puso, iti pagtaengan, iti gimong, iti pagilian tayo. Iwaragawag tayo ti mamatiak, iti maymay sa Diyos, Ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit kandaga, ken kadagiti amin na makita, ken di makita, ken iti maymay sa nga apo an Heso Kristo, bugbog tong anak ti Diyos, nagtaod ti Ama ti sakbay ti amin a tiyempo, Diyos sa nagtaod iti Diyos, silaw a nagtaod iti silaw, napaypay so a Diyos sa nagtaod, so a Diyos, naiyanak saan anaparswa, Diyos sa kasmatlaeng ti Ama, kat gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda, gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo, imulog ang naggapos sa dilangit, kat nangalay ti bagina, iti tiyan ni Berhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, kat nagbalin a tao, kastamet anailan sa iti krus, gapo kada tayo, iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem, nagungar iti maikatlong aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan asurat, imulit sa dilangit, kat situtugaw iti makannawan ti Ama. Umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na, dagiti si bibiyag, ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag, iso agtaod ti Ama ken ti Anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, amay timpuyog iti Ama ken iti Anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmet ti Iglesia amay maysa, santa, katolika, ken apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maymay sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagu, iti natay ken ti panagbiag ti lubong amasakbayan.
Kumararag tayo iti Diyos nga Ama tayo, ket italek tayo kenkwana dagiti agsagsagaba iti tunggal panggep ko na tayo, apo kaasyam dagiti tattaom. Agpaay iti sangalubungan, tapno mabigbig kumaamin a tao ni Kristo, amang isalakan babaen ti ipapatay ken panagungar na. Kumararag tayo iti Apo. Agpaay kadagiti managbasol, tapnukas ken San Pedro, pagbabawyan da kuma dagiti nagbasulan da ket maawat da iti pamakawan ti Diyos. Kumararag tayo iti Apo. Agpaay kadagiti kakabsat tayo, as ibabalod tapno kas ken ni Barabas, mapasublida kuma iti wayawayada, ket agbalinda nasayaat a kameng tigimong. Kumararag tayo iti Apo. Para kadagiti mangiturturong iti pagilyan tayo, tapno saan akas ken ni Pilato, agbalin kuma a modelo babaen ti panagserbida iti kinalinteg ken kinapudno. Kumararag tayo iti Apo. Para kadagiti tattao a nasentensyaan ti panakabitay, tapno kas iti nagbabawi a mannanakaw, alaen to kuma ni Apo Jesus ida iti pagarian na. Kumararag tayo iti Apo. Para kada tayo amin, awaten tayo kuma as ipapakumbaba, dagiti krus tayo ket sumurot tayo as ipupudno ken ni Jesus. Kumararag tayo iti Apo. Agulimek tayon tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo iti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amang ikarkararag kadakwada. Kumararag tayo, Apo kaasyam dagiti tattaom. Ama palag-anem kumati panagtutuok ken ipapatay ti anak mo iti panagrigrigat dagiti agsagsagaba ket agturong daken kaga pumetlaeng ken Apo Hesu Kristo. Amen. Sapay kuma, tadaka ikarian.
daton mit altar, anapnuan sudi, amin araksak lading igmi, ikay sa miken ka, o Diyos nga apumi. Iti daytoy ami sa pagyaman, apoy aminan mo adaton, sabay kumatadda kay ikarian, nga umawat ibagiken Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo, ken dagitoy adaton tayo, makaayayo kuma, iti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Di apo awaten na kumadag ito daton kadagita imam, Ket may paay pakidaydayawan, ken pakaigloriaan tinagan na, ken kastamet apagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia. Ipaay mo kad apo, ta maikapiyakam ken ka, babaan ti panagtutuok ni Kristo bugbog tong nga anak mo. Saan kam ama ikari, gapo kadagiti aramid mi, ngem maipoon laeng tinaisang sangayan a sakripisyo ni Kristo, ket itipay met na ayat akaasim, mairagpat kam kuma iti dayta apan nakaekapya, gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo, sta kumamit. itag-ayo dagita puspuso yo. Adadan stag ay ti apo. Agyaman tayo iti apo a Diyos tayo. May kari kitrumbeng. Pudno na ya may karigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin at tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama. Man nakabalin katagnanayon a Diyos gapo ken Kristo nga apo mi. Tani Kristo nga awan basol na sinagaba na tinakillo apan nakadosa. Gapo kadagiti na dangkes aparswa. Ket babaen day di ipapatay na pinunas na dagiti kinadakes mi. Babaen met day di panagungar na ginunod na ti pannakapasanto mi. Anansata ti langit ken daga ken dagiti angheles ken arkangheles. Ibunan nag ken idaydayaw da ni Kristo. Ket kunada idi agsarday. Santo, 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 ti Apo a Diyos, dagiti amin napaparswa. Ti langit ken daga, nagnuday ti pakaidaydaya. Pudno ay apo abiig ka akinasanto ket si katigubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod ti paay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinam ket ti paay mo ida kada kami abagi kandara ni apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na si aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isu mayawat to may paay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida nangalay ti kalis nagyaman maninken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darak dara ti baro ken nagnanayon atulag isu a maibuyat to a may paay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol
Aramidan yu daytoy, apang ilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo, kenin ka panagunga, inakaminsalaan, manubot isang alubungan, inakaminsalaan, manubot isang alubungan. Itingarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapot itinapay ti biag ken di kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka ti impaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo katag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami amakiranod iti bagigan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kuma ti Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manaysaknap iti sangalubungan, ket parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pamet ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimmosayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kumaamay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to kenenggasata na Berhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo, isuda a nakapudno a nagserbi kan kaditoy daga, makikadwa kam tukad met kadakwada, amang itantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen, amen. Intay umararaw iti Ama, ket lalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Hesus kada tayo. Amin. Ngadat sa nilangit, madaydayaw kuma, ti
Dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat, ti kapya, kadagiti aldaw mi. Ket babaen ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, ngay ti basol, mailisi kami, ti amin ariribok, maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti ginagasa tanam namaen mi, ken iti yaay ni Hesus Kristo, anang isalakan kada kami. Kukuang tituray, di panakabalin kendayaw, itiyak na layon na di tuwag sarday. O Apo mi Hesus Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo, kapya ngaggapukan niya, tited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Kasta kumamit ken. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kayo. Amen, kapya. Cordero ti Diyos, amang ikat, kadagiti basbasul ti sangalubungan, mga asika, kada kami. Cordero ti Diyos, amang ikat, kadagiti basbasul ti sangalubungan, mga asika, kada kami. Cordero ti Diyos, amang ikat, kadagiti basbasul ti sangalubungan, idem kada kang ti kapya, idem ka ti kapya. Adtoy ni Apo Hesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingo may kakanyak, nyam ti may salaan nga sa mapaimbagton ti karar. Aginayat kayo, daytoy ti bilin ko, kas panagayat ko, kada kayo. Di katanukan nga ayat, nga ipakita ti tao. Isut pa nang ited na, tibiyag na, para kadagiti gagayem na. Aginayat kayo,
gagayem ko nutong palenyo tibilin ko saanen nga tipen tiyawag ko taim pakamok tiyamak kada kayo agi inayat kayo daytoy tibilin ko kas panagayat ko kada kayo saan nada kayo't nang pili kaniya no di ket siya tinang pili kada kayo dinutukan kayo ngagbungay tiado ket manayon kuma tibungayo agi inayat kayo daytoy tibilin ko kas panagayat ko kada kayo tikatan kan nga ayat nga ipakita ti tao isut panangited na tibiyag na para kadagiti gagayem na agi inayat kayo daytoy tibilin ko kas panagayat ko kada kayo Maaramid ti second collection tayo apo para ti alay ko po. Apo Jesus, sumahay ka dito'y puso kag naed ka ikutam to'y biyak ko ken karaharwa tapno diyak to may sinaken ka iturong nakadua ko tarabaye maladay to'y lumo tapno agserbi akasipupudno aging gatungpal to'y biyag ko tati ayat mo isuapo ti biyag ko ket ti asim isuapo ti kiret ko ket ti bilin mo isuapo ti bagnos ko nagturong kinapudno tati ayat mo isuapo ti biyag ko ket ti asim isuapo ti kiret ko
Pumararag tayo. Agyaman kam ken kaapo, gapot ipanang taroon mo kada kami itinasantuan a sakramentom. Ket dawaten mi akas patyen mi, ababaan ti papatay ni Kristo nga anak mo, inted mo ti pananginanama mi ti agnanayon abiyag, babaan ti panagungar na, ipaay mo kadi, tamaragpat mento dayta abiyag. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Agtugaw tayo. Ti schedule tayo tatangalawas Apo. Into no malem oras ti alas 2. Maaramid ti misa ijay San Antonio, Santo dayta Estasyon General tayo Apo. Manipod San Antonio aging gatipatiki. Nasayaat no mapantay amin. Nda kayo nga mayat nga agpakutong gundaway yo dayto yan, libre. Nya? Dagitay sumurot nga han nga makapagnaapo, mayat nga mga latay-lata ti lugan tayo. Tapno hanga agtudaw la iwagay-wayon to dagita ramos yo. Ibagbaga Apo, ikararag tayo hanga agtudaw tapno naannayas daytoy panagprosesyon tayo. Aging gana nga agtong pal patiki Apo. Into no bigat, maramit ti Christmas ijebigan, adalaeng opat nga mapan, kadagiti parokyanos tayo, dagiti mangidadaulo. Iti malem Apo, no bigat, dito'y simbaan. Alas 6:30, maaramid ti istasyon, iti cross, iti unaglaeng ti simbaan. Santo alas 7 na Santon Amisa. Into no Martes, isumatlaeng Apo, alas 6:30 ti Rabii, istasyon iti cross, Santo Misa ti alas 7. Iti kasjemot no Miyerkules Apo, alas 6:30 ti Rabii, istasyon iti cross, Santo alas 7 na Santon Amisa. Diti talong aldaw Apo, kada kayo ngagtarigaging agkonpisar, ipakaamuyo la dito'y opisina Apo, ma-accommodate kayo, kabayatan ti pananglana nga panangpasyar kadagiti masaksakit iti daytoy nga lawas. Into no Huwebes, dayto liturhiya tayo, ken Biyernes, kitaan tayo dayja schedule tayo na Apo. Tumakder tayo. Ti Apo adda ko mga kada kayo. Basta ko mami. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Nalpasin din na Santon Amisa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Sino man nagtarigagay asumurot kaniya lipaten na bagina ket suroten na. Dagitay naladaw nga haan nga nablesan ti ramos na Apo, agpasango kayo ta mabendisyonan dagiti ramos yo.